Кыр-ыр болдырды сем, тюре эфирда, ирги салам, каларым. Сире варатма, сире хаваста, ырыгым ұлдуым парнелеме и бир васкатпар. Вася Васин. Алена Арсентьева. Хали зирбире илтме анжахмар. Курмада пулдарадыр. Пиренбе хаваслы. Пиренбе аван. Ирбе ирех варанма анман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи щиджесе хетрень пучлаза. Улар яланах перле. Таван радио тада чуваши нации телевидения интюре эфиренче. Ташны тундыгун, юнгун тада эрнегун. Ирэйр сынатпыр пурниде пурниде. Салам дусем, мендери илемли ирбаян, ирхине ирех паян, ибир пурде тадамыр, варандамыр, варанзасын, инде паллахын де питку жашу засын, тумландамырда, эже васкарымыр. Тень, камда булин халенде, эже каймах эльгермень, апла булинде тумланма эльгерне булидеттер. Паллах изир ирхи салам бұғадыр, ирхи салам итледер, селенбе парлеварай бир, Вася Васин. Тогда Алена Арсентьева. Тусем палахын дейзер, кувасина мен болны дейдер, мэскер баян был ирхинейрек тумдыр бирге калажат дейдер. Терезех, терезех шутларыр, паян хи калажу вара берин тумдыр бирге, шибуш бирге, мэллерех тахынмаллаха, тахынмакирлейхи. Вот ялдах шагайдына сюце ява бар баян бир. Шапла эзер, ашта тахынадыр, ашта хайзер, ябала туянадыр, тогда кнедем. И бір калажы бір. Паян хигун майзем нумайда да интернет рада дуянма булат келден духмазырақ. Палағынде пазарда ябала шыраза жүресі бол иртне әмір халештан де өнбек күрма булат. Шабақта халі де? Халық нумай. Уйрымақ суду жасым. Вот. Түссем жапла и бір баян сірінбе ябала зембеке калажат бір. Ну, ирымах маншрут по херзене, шак тема кызыкландарать? О, херзем юрадаш вазем. Шапла. Вазем кунне виже тумдырде улмаштарма булдараш, пердумдырбе анжак шуремеш жанахта. А Галёна Арсентьева жене бақсалар адапта. Калек шыне тумдырдығын загиліне. Мәлне кәсі жадач шыде деп. Аша амышын. Темірзе етрен мәрі ұлмаштар адып, ұрықладығын адып. Балақ, балақ. Күнді әп тіленместіп те. Шаплады сенпайын, ибір, ябала бірге қала жатпыр. Шын бұрны жінже, ябала, тұмдыр, яланақ теп вірінзін жән пірне ежінна. Бұл бере сиверен ғына хүделемест. Хамырын стиле, санарада, тупма, тума болы жәді. Шапла ғалден марбулі вырыс сенде ваттызын зымахи бұршкеға. Аха. Тумдыр дарах кәцейлеші. Остырық вара ұзатсайырашы. Шапла. Күн бады келешмелі бұлі. Шын бапырым шүчен палашын жүхней біріна пілмес бір бұлінде. Ялынақ, мүн тұғынныға шак шын дезе бұғат бір. Мүн жіндезесін ябала дарах чында темінде білме бұлад. Бұл шын хүй калазабанын жінде итларақ калазабама бұлдара декен. Шапла. Тумдырда да типтерлі, е типтерлі мар, тенінде шурык сембір, елдақ пәдембек палар задыр атшынақта. Унзыр бүшненде түсем, ұнландыры зір паян, ешін земшін тумдыр чынақта ол пиде пызық вырында дырат. Енженде вот әлік пұлны бұлзасын, мәлі рехелік. Тенже бұшлан зағайзасынақ, онда енде намыс вырынзіне анча хупланы демелі. Қайран, хулен, майы, бен, шапла шак тумдыр ол палақ енде адалан забыны. Шапла мүлігіна шибу шукха. Шулахи, хеллихи. Кергуннехи, шургуннехи. Шапла тогда стиль енжинде спорт, валиде бур, эш валиде. Келдей бір урықларақ я балазин бешурет пірпаллах. Тогда ты де. Вот тут сем. Шагын берге баяны бір тепленрех калаж бар халевара. Илемлі юра. Шапла, ирегіне ирех. Мін бірі хавасландырать. Мін бірі, мін пірін кумылашық лет. Паллах юра. Шамын бада бұғат. Илемлі юра. Шура юрчин чилердем
Малалах калажат пар шибуш перге, малалах сетеват пар тумдир ябала берге. Вот пажерес парцах вардан чинда ябалана ташта да туян маблать. Хали лавка на гайзада, тогда интернет. Шапла интернет урлада, лавка рада, пазар рада. Менчухли ябала. Ирлах ведь ха, ирлах. Вот интернет мелебе узагурза, эзе туян загурныха. Чанныбе галазасын, эбе тумдир. Туян загурман, апла булинге, шак тумдир вали аксессуарзем, теслихрин сейгеть, ваджара, палахынде туян загурна. Мынькалама булдарадын хружи мари хачамдык. Чималданахынде палах, премыш хут яланах, храдать тебеле. Палахынде пэджек ябаланчах туян забыхрымебе. Читры, манбада уехран читры, жак посылка демелена. Чадым зырын кэтрын бұл? Чадым зырын кэтрын. Шан марам дэрэс себе галазасын. Пүрбірек шитры был. Почтына гайза, илме бұлдардыме бына. Чынды мүнжухлия балаға, мүнжухлия тумдир, мүнжухлия шибуш. Анжақ талоны білетіне, вот пызык я бала тумдирек, еп шапламай бай илзе гурманы. Эзі бара? Эбі туянза гурна чынды. Тағын малы, шибуш. Малы, шапла. Мен дуяндын. Кукебене мар. Анжақ та урах кебе. Урах кебе мар, юбка дуянза гурны. Ага. Тада блузка. Апла булинде тұғынма юрықлы? Юрықлы, чында пиделаяқ пағалықлы я балазем. Шамы бада пірді пұжырған мала марман жұп. Пағалық, паға я бала, анжақ та мана юра мастері. Де юрадей? Юрадь, юрадь. А, тәрізек, вежі де тәрізек апла бұл жасын? Шапла, мүн жінезесін да сұйлама бұлай, тәрлерей. Сұйлама бұлай, ха, анжақ та, вот паянғи гүн, Китайра пір размерзем, Европа размерзем урықларақ, Америка калыбышы вары паджақта урықла, мүлде зұйлама білмелік. Ептесілі хрен көеже, манын чималданақ ябала дуяна стезесін, тағын забықмалла, алы бады цабықмалла, күшпа күрмалла, палақынде күшпа күдарда ашшында интернетра, компьютерда. Апла бүлінде чималданақ тағын забықмалла, ветлі бешсе бұқмалла дейтпір. Күн бады кележі деп чында мүлжін Пырдесте, келдесіне рухтарақ бұл мабылдарады. Балақ. Қанжақты размер білге қалазысында размер сетки деген я бала бұр. Вара онда пөденбек сантиметр бақшыр забана предіне. Вара, қолына бешсе, шабы сеткова келе жүлден. Туян мабылдарадың өзі. Шапла, балақ шымылына. Юрат, юрат, варенет пір. Вот ес варендеден баян бере. Радио тілген зіне, телегурап жазіне, пұрнеде варендсеғ. Хварадынах пуля Алена, маде зессен езы хербеге ветха. Езы итларах пледен, шибуш перги, тумдыр берги. Маде зессен езер херзем, куен жень вэлэр агадаланна. Чилай малагайны езер. Чэнда, чэне балана, кашну и храх туяна шибуль бегезем. Яланах немдыгын малы диберин жука, паштады булин каймала, ажеды каймала, ах, тыгын малы жука пирын пырыйду. Камбада булин тирбулы. Шкабужадыр, вол туп туллы, анжах тыгын малы жук. Жут пападем херзем хальман бакили жеща, час-часах кунбек подырмак сексе дугать. Калек шен я бала варен меле, шука да хатыгын малы. Юрать. Буна пара туфли демда, вижа мажар калуш. Анжақ та тағын малы жүкі. Шапла тада біледіне мүлі бұлады. Чынны бәқте бұны пары туфли езік алашылы. Анжақ та күвактесілі жүкі. Хальмана күвактесілі керлі. Аға, херлі десілі бұр, симес десілі бұр күвакті жүкі. Шапла құри вежі десілі, вежі дерлі бұр. Анжақ та күвакті жүкі. Мін дұмала, туян мала. Мін жүдесін Туян за илзе ба малави кезіне. Вот тогда мана мүн кызықландарайте, херзем мүн тұғын майрада шыжы. Шыла варба атларақ шүре шыжы, е, юбка ба, кебе бе. Кебе. Чынақта, паян хигунынде мүн кымалат пырғай бірітларақ. Тен шак жынцывай ем дет пір. Анақтығын ма кымалашы бөлі качы земде, хер земде. Апла бүлінде шыллахи вағытра. Үнде кебеді ғынзасын илемлер ех пулі, лайық рақта пулі, кам білет? Кірден және ца білет бірға күшт қай арахи бір. Күндіргеде сүтсе яғы бір, калажи бір. Езер варат өссем,
Перинбе бірлех болыр. Халге вағытыра керек хэштелі шреде бизнес рада, эш реде, харбір бұрныш рада, шинзем худшын небеде, шибуш пәлдерішілі бүрінгі жынады. Шинба брем шут тіл болзан, чималдан ибір бұл еплерек тоғын нағадетті. Унзыр біштенде хай не дытны не де бұғат бірінде. Палла. Вот шавын бада, дусем. Паллахынде ибір эшре пармайладығын атпыр. Анжақта хамыр кымыл дуема палартма ибір еплерек тоғын атпырға. Мін келі жет керешам, да? Мін бе берем мелі дейт бірінде. Шапла. Ағы деслігірен шүпма дұқсасын ерзерен перенде, вот спорт тұмдері дұқынма легет мадезесін, вол перен құсқаным зіне тыт сады шармас. Мінлі құсқанас келет шапла құшқаланы атпар, алы өрін шапқаланы. Шапла, чынды джинс материалын женчелені ебалысын бе тұқмастын шекеға? Шүпма. Шапла. Джинс сырен желені материал ба, палақын дей берет ларақ тен ташы кәжізі негай атпыр, тен пірбір ұява ғай атпыр. Юлдаш сен бетек бұл атпыр? Вот, вот. Урама дұқны жүхне, шағырбат не лавқада ғай атпыр. Анжақта әже, ну, күнде палақын де сұйлаза үліне үшренде келет, онда тен костюмда дығын ашы, вот, онда әнде палақ ұрықларық шүрге бе, құрайым. Шапла, вот, чынны бәкте, тезе құрмалады да, тезе, тез сеплерек пұлныне, әже ғаймастын шкезі, херлі десілі ябала ба десілі хрен, пиде, пиде, янғыр. Ебі ғайадып. Ептемдірілі ябала ба да ғайма бұлдарады паян жүбін. Апла бұлінде, қашыны жынның палақынде әже расына шағынбанде, тұм дерде ұрықларақ. Ағы деслі хрен банкра офисыра шлеген зен візен балақ шурыге бе, құрайым, тада галстук. Тада құжы бұрызем қызы мех келде, шелеші е балазым. Ташта қайза туянмашы? Туянашыға візем? Пусмада бара шелешті, қызы невалі қызы мех модельдері зен болзадырашы. Унзыр бұшне паян хигун, перен наци костюме де бұр, мұқтанмалы бұр, ғачынақта дөсем. Шапла, кележа деп сан бабасы. Күнберге бір күшт қайрақ бара калашы бұр. Калашы бұр, анжақта пәчекс ұмзымақ не қалазағы барас келет. Шак наци костюме хулен, майы бен, калек анлы сарылма бұштылары, элемен жізем де бұлейм. Зене бір күрма бұлдарат бұрғағалы, шап дере күманың чуна савындарат керісі бе қалады. Ну, мы нехты сем. Чечексем, манан азам рахвезем, эскала насамаксем, манан чунам рахвезем. Парни лезем из мана, чулаки ошагаште, ман черири тунцака, сир чер чудо щелдарсем. Парни лезем из мана, чулаки ошагаште, Чери ритм цыган, сир чери чудо щелдарсен. Ожа щулаки кашсем, калеги азам рахвезем, Идарай ми самансем, калеги чунам рахвезем. Парни лезем из мана, Манчери ритм цыга, сир чер чудо щелдарсен. Парни лезем из мана, чулаки ошагаштен. Манчери ритм цыга, сир чер чудо щелдарсен. Нәнішені қалеге азамра, таза ача штуям сен. Нәні
больше не калечу нам раз. Парни, лис кальмана, а чашта затуем син. Манчери ритунцака, сирчер коваркельким син. Парни, лис кальмана, а чашта затуем син. Манчери ритунцака, сирчер коваркельким син. Яркий солнечный свет ослепляет вас за рулем? Хотите повысить безопасность и комфорт при вождении автомобиля? Решение есть! Оправа солнцезащитной магнитной насадкой. Акция «Навстречу солнцу». Только до 31 марта со скидкой 50%. Марден вунчище меженчень, золотой дракон, цирк фурниде, мегамол, суду или щурчумне, эволюции хищников, щене программа «Баихравлать». Лови момент. Весь март в магазине «Светофор» свинина 139,90 за килограмм. Курага 1 килограмм 99,90. Вы решили сэкономить время и деньги? Приходите к нам. Учколлектор приглашает школьников и преподавателей, родителей и воспитателей за книгами, тетрадями, констоварами, мебелью для школы и дома. Вас порадуют наши цены, скидки и подарочные сертификаты на любую сумму. Телефоны для справок 57 45 76 и 56 08 55. С 24 марта по 9 апреля у гипермаркета «Ленда» цирк «Шапито» «Золотая арена». Медведи под куполом цирка на Шен-Тропе. Обезьяны, шоу на квадроцикле и многое другое. Минеральная вода «Волжанка» имеет трехвековую историю. Пройдя путь от небольшой водолечебницы до современного предприятия, «Волжанка» – это все та же уникальная ундоровская минеральная вода, но сегодня доступная для вас. Минеральная вода «Волжанка» – история из поколения в поколение. Талантливые, смелые. Они – отличные студенты. Самые яркие представители учебных заведений столицы Чувашии сражаются за звание лучшего. Смотрите программу «Отличные студенты» в эфире национального телевидения Чувашии каждый вторник в 20:30. Участники проекта – Чебоксарский медицинский колледж, Чувашский государственный университет имени Ульянова, Чебоксарский филиал Российской академии народного хозяйства и государственной службы при президенте России, Чувашская государственная сельскохозяйственная академия, Волжский филиал Московского автомобильно-дорожного государственного технического университета. Партнеры проекта. Первая оптическая компания. Фирма художественных промыслов «Багадере». Паян хигун вара мэнбе уйрыл задрачы тызэнчэнь мэнлэре хуяв зэмбе палыр задрачы. Шагын бергеде пэльмэле вогат читрэ. Шагын бада палаш тарат пар. Паян пэдэм тэнчэбэх патрибительзэнь провизине хюделемэле куна палыдаваща. Ого! Патрибительзэнь провизин берги иртне эмэрэнь утмылмыш шюлэзэнчэх. Кала жюдзэм бушланна. Пинде дагжэр сагын вишмыш шюлдан вара. Пэдэм тэнчэре патрибительзэнь провизине хюделемэле куна палыдуна. Расшири вара шак куна. Пинде дагжир турвиник кимыш шулда сак кунба шириплетня. Ку сак кунзем, потребительзембе эштваганзем, продукции хадерлигензембе судушзем кушшинчи, худшынузен терле ыйдавезене ергелеще.
пинде тағыр жартақырын батты мышылданды дынса, раши ре потребительзен провизи не хюделі мүлі пәдем тенжери куна баллады ваше. Шага, ООН, ерцебыны ме бұл забырать, потребительзен провизи не хюделі мүлі пәдем тенжери куна баллады нымай, раши федерациян субъект жіне Роспотребнадзорын территории уйрымінже, шафрасы дельзем, семинар земдергелеші баян, хананағай зайгелер. Потребительзеде массалы информация хадерзем, тада эш таваган влаш организембе вырынды, хай дыдымлых организен сайчезенче, интернет урлых изен провизембергі пур енлен ынландар забарашы. Чавын бігех баян, сычи егензен, егенже тенесре бұрынаган лапта куралы чырджунзен ажезен, урхагалзан тюлен ажезен, тюлен ажезене сыхламалы кун. Теми же вуны жылғышынде шақ чырджунзен сунар жезен тубы жыштан ашы. Шақ күн нумай жыр жывра тюлензене сыхласиені беде, тірлі үш бұжыртер еші. Вот. Унзыр бұшне паян, пинде тағыр жыр шырымды ваттамы шылда, Юрий Васильевич Бондарев, совет шыравжи, күн жуды гүрна. Пенде дағыржыр вадыржичымыр шулда вара, Валентин Григорьевич Распутин, совет тада Рашей Хиравжи жиралны. Пиде балла жиравжи, пиде пулдарлы жинақта. Тығырвуны жылғайла Светлана Никифоровна Михайлова Чаваш АССР-ін тавадевишлі артизе, Чаваш халық артизе, Шубашкар районенжи Шатра Марка Ялинжи жиралны. Пенде дағыржыр вынын тұмыш шылда, пушу екен мүн велік пажынде шыбақ паян. Химиясылы кезен тұқтыря Аркадий Николаевич Пудавик шелбе құлынже күн шылды көрні. Пенде дағыржыр вадарды қырмыш шылда, Юрий Иванович Ксинаконтов ядарлы пәлі үйліне, пірреміш чываш скульпторы Комсомольске районенже нергеш ялінже шақтын жыны келіне. Пірреміш чываш скульпторы. Шапла. Диплом үйліне, ядарлы пәлі үйліне жин. Шапла. Ағаль скульпторы марды да. Менелік сенбергі де білерға паян вара. Камзем палады ваше же. Хызен менелік зіне паян Арсений, Иосиф, Николай, тада Федот ятла аржиндзем палады ваше. Арсений. Чываш Академия драма театрын жеде Арсений ятла качы бұр. Салам ладып сан Арсений. Унзыр бүшіне Иосиф, Кобзона залам ладып, Николай, Пыркин залам ладып, Федот. Вот Федот ятла качы санады залам ладып. Палаги бір пүрнеде саламлат пір. Менелік күнне палыты ваган зіне. Езерде тұстем саламлам анманыр. Үтлавыйла ану явлар, бұл менелік анжек шүралыңын мар, апла бұлінде палақынде савын малы, салдам бұр. Шапла пыжық я бала туянза, апама парнелеме юрад. Палақ. Тен тұхын малы де. Пір-бір шивуй. Тұм дер бірге калашат, пір ағалден марынде. Тен тұм дер бәтіне пір-бір суылы парнелеме бұлдарадыр. Е, вачара, үлттон вачара. Кемел вачара да гаячыға. Е, сеге, чынақты илемлі сеге. Кәжік я бала барнелезін шавдері аван ветка. Камылла. Парнезен бірге берзан ба калашны чыға. Шабақты паян тумдер бірге калашны ма. Ечінда тумдерде парнелез шешке. Чи анлы сарылны парнезен жән пөде. Сымақ па галзасын. Маншут па. Шапла бұлі. Сынадыпты әбі, бұғадыпты. Чында тумдерде парнелез шешке. Үрмағынде кебе. Херзем бұйрымақ шуба ғыде шелешінче. А-а-а! Она ғыдедір бұліға. Херзем шуба ғыде шы. Хызем бара кебе анжақ парнелеші. Мүлле бұлмалла құдын жере. Ашта тұрыслы. Ашта. Тұссе мезір бара. Мүн парнелезе ғурны чен күшт қайрақ тіре пүлдереші. Чынақты пілдер ұрға пиде интереслі қала жу баян, кам мүлі парнеге дейді, вот тұм дейін деп аллақ. Кам хай мүлірек тұм дейір барнелесе көріні. Күндірге бір. Елдақ пиде пілес келет. Шапла тада паллахи бір юрозенде итлесі бірге манзаға емас бір. Юрозенде итлет бір дөссем, савы над бір, ирхіне ерек перінбе бір, левара над бір. Тада мін тұғын маллаға паянхи гун десе. Шыплаза илет бірде, шандалыге мадезесін баян пиде илемлі, пиде хитре. Шүргіне түссем. Шүргіне келіне, шәне тұмдыр тұғынат шүт шандалық. Шапла бұлда перінбеге ашкеға, ұлыштарат тұмне. Is it?
утром дань, ща в рунзах манаю кудан. Азер транкильнею раду, в утмах щуначки щуваму. Азер транкильнею раду, санат бурасче, цель буласче, куч сембе, черю ошине, туясче, чине туям, хельги мне. Анзер транкильне юраду, утмах щуначке щуваму. Анзер транкильне юраду, утлаги скежи. Паян бир тумдир бирге калажат пирирех. Пирим батра, ханара вара баян, Людмила Владимировна Балтаева, Чаваш халах осты, Юнерже, Шабдерей пулдаруллы и лемле пиге. Ирыгун булдыр. Ирыгер булдыр булзрада. Шапла ирыгер сынат парсире. Паян бир шибуш бирге калажат пар. Уйрамахын десеринбе наци думи бирге. Шамбада, чын малдан калзагдардыр хахавар ишхел бирге, подимышлей. Чебуш перги сама хахускатсасан, я бежу кладов, перен халах халахуши дегнасмар, едем бурно жинди, чебуш вел пиде пельдершли варенье жена, перен халахуши индивара, вол, тогда да анларах сарылза, она шак чебуш патне теплярнирех пурат пульдезе жутлады бебе хамыр халах шинди, мэнжа дезетсэн, вот Алёна языкаларын хамырын халыхан шибуже вол кошчик наш пирен урхларах тизе на менрене пушлабенде хамшак пирен семье манубушка Николай Михайлович Балтаев ну пирен семье шак шибущин день ибер тахшанах ну мачу хуши эшлезе адаланатпар варанде кунда ендин дебер аваллыха аваллыхран термес пербулзасын куш лав ибер терсмар дезе шаккан шак шибуш патне перен кемеле хамран авалги незелзен тогоны шибуже урлы демелена шакна тептене гышинжи ну тептезе кемеле бульдезе жутладып мэнжен дезесен
еп шак нагала захварашен. Пирен авалги галх юмагиденди, пур пиде войлада хватла улопатер. Улопатера, политрикам челизыбла на тумдирни, унун кугамаже. Меня лабул нагал. Улып кугамыши шаплахетлы был. Улып кугамыши дейді. Күнде мәжінеп кіна калап, мәжін дезесін, бұл пілдерішілі, бұл хойын үрігімылық не, хойын мұнық немілі сывлық суын не, лай шуғы жүзіне шак тумдере бұл кергейд. Шак тумдер хваллы хебе вара улып тадады хватлы, бұл войлы, лай шуғы шылы. Ну хойне пиде шаржинде ширып туза утса шурене бол. Еп шутлап шамбет. Шамбада переде азанне кугамазем шелезебана тумдир. Утызене де шелезебана епте хамына жазене пэджикерен тумдирезене хам шелезебана. Купер саман. Таданде перен шак тумдир хадырлеси халықра пиде вейла адалант авалдан шагымба ебе хам эшлене бен ебе натептеп бара кашнеде тіленеп. Мәлі ойлы да хватлы пулны пирін мұн-мұн аза не аза тезен, кугамай зен тавра күріме. Мәл жадесесін бізем тумдир күнашмар, тада тумдир жене бізем. Мәлі ойлы хватлы терезем лартма бұлдарны, она бізем калыплама бұлдарны, келі жүлі, пәлдерішілі лартма бұлдарны. Вот мәскер күнда. Чамбада жан шак тенжене ұшса шагында кересте тезесін, онда пиде бұзық пөлі керлі. Таданде халхи мәлі, шаг авалыға жуда үлзе, халхи шайра, халхи халь, шерен бір мәжемірде пұрнаған халық шене тумгер тұғындарда тезесін, онда калек пиде бұзық пөлілі бұлмалы. Мәжі тезесін, она қалыплама білмелі. Таданде енденде шин, кашни шин, хойын вәлі ядарлаза остана тумдер шеледерет бұлзасын, палақ куда пілдерішілі. Бұл пазара ғайза, үтті суды үйлі жүртіне ғайза. Ну, пидің ұмай халық тұғынза жүреген, пірбек кебе тумдер тұғынны бұл. Бұл күш жығынаш, ну, ергелі бұл. Анжақты шабдерек хватлы мар. Ақыжан ядарлаза бұл онда қаладыстана, онда бұл хой мен күрашын, мүлі қалып күрашын, мүлі тірі күрашын. Шабы пейді сумлы дезі қалабе. Шабыла шақ тірі зенже де, шақ палла зенже де, бұйхават бұр ветха. Ой, бұл пейді бұйхаватлы, бұл хүтлік паллы. Кашни ішін шақ тенжере мінренде бұлін хүділенешін. Мәжелесін түрлі өйзен бұр, ебір, ну, кам дептет, кам дептемес, анжақта өзен пұр. Енденде ебір өзем жинден шуқламас пұрғызылса, бұл білдермес өзем жүккене. Жамбада ебіріні туым жайынже туят бұр, жамбада халхи күнда мана пиде завындарад, пирен халық пиде тұржат, хойын вали, хойне вали, тумгер шелетермешкен. Бұл онда қалады, айып шамына құрашын, шабы шамбектерек пұлдыр, бұл она пала, пиде хватланза, савынза, лайық күмілба тұғынза жүрейді. Шап тумгер она савыныш күрейді. Халхи күнра енженде ебір савынышлы, ебір күмілі, ебір үрі бұлап бір кашыны пірбірін бәтіне. Тінжере үрі тінже болады. Анламала, вот қаларға Людмила Владимировна. Езір хавар тұғынза жүреген тумдере ялана хавар жіледері е туянмада леген. Хошпер. Хошпер жүхне туянмады легейді. Мен жүндезесін, бетхе шүтшандалықра тәрлі шандалық. Си видео, оши де, шорохи де бұр. Жамбадан де тумдере пиде нұмай, пиде чассяс ұлыштарма деве. Жамба, нөнде еп қалған олдарап, шетмел бұрақсен, ман тумдер хам жылейні. Бұт паянды езер пиде кабыр шубыр ба, шағында бара терізем де бұр, өзім бірге де бірі қалазықтар. Қалазы ба мұрай жынақты? Шамрық сіне, үшта ғыза вренцы ғварырға. Ну, ғыза вренцы ғварны мар, шамрық езем пиде матур, мәжілесін еп қалапқа, юлашки пилі ғылды жылда пиде тажы шілеп, шын мән хамырын республика рады, тулаш чываш сенбеде, өзем тумдер хөзене шелеттереші, шам вғытырақ өзен шуда елепірінде кашни волкалад, кашни ден елезебедере, пірлей бір үгере, пір мен волында курашын, хош тілде мүске лапма, анжақта таданде бұт кашни жын пілмес ветхе, кашни жын натіптезілармаз, ебі оландар забарып, калғыр кескедерінемен жын лартыны.
был мелерех пулна, херарман меле пулна, аржинан мелерех пулна, хулдрмач вырыне мискерлардат привер, анджахта авал калыбр, чат аваллыга да упразахвара партизе каласа торшмалахтамар бульдебенде, анджахта калыпни упразахвармала, енден дебер авалдан келеген калыба упразаварза, хальхи шайра, тумшелице, чинзене кивештерет бір бұлзасын, варанде пілдерет ебір адалана атпыр дезе. Шапла. Шамбада шакна адаландырмас шкында пейде бұзык пөлі үйгерлі. Тада калазахварам, бұр берін тумсем жинчен кенегезем. Воланде шамбек парнелей мейлайық. Она уж калаза бахма, пейде узылы, пейде ондан ильмен умай, пейде лайық кенегезем бұр берін. Анжақта, эш тумалы кенеге халеге берін жук. Кышта, кадар сабана. Вот калабыр вот хуш пужалай, кына ебі осталаны. Кун батне, пиде нумай бағыт хуши бұран, мен жадезе сықына тәптес бұлад. Ошта мәскер болны, ошта мәлеректерізем болны. Пала кенегезем ұшсақ бұқмазыр, архив ража қаланымазыр, көп ұлмаз. Кун деман вер ялзен, сурбане бе, бізен хуш бөве. Бұр берін анатризен, сурбане, тумдері, хуш бөве, қабырызем, бізен көршіг наш ұрылзадыра. Шақнан де палартмала. Тадан де халі шинзем мамбатне жәмбек хайзене тумдершілетме келзесін, бізем жақна пейде ұйырма пілеген жинзем бұр. Бізем қалашы, аперен тумбек болма. Аперен көрші ұрықлара болна. Интереслене вала. Интереслене ше қызықланашы. Тадан де бізем жәмбек тумдер барзы епкал хамы дәбінде. А күштай зірканадығын адырға күдімдере дәбінде. А бізем қалашы, а туя? Эперен де туя ғаймашқын хамырын қабыргерлі. Мүлігілі сауындарад. Шерін бір мәжімірде шак туйылма, шак керлейіне ебір шуғатман, ебір адаланат бұр, ебір кір бұрындадымас бұр. Шапла, құвылчынақта чигерлі. Вот педедіріз шуғышқалар резер, паян хигун ебір енженде, вот авал шапла бұлны дезе, шак авалхи яла ергене анжақ тытса бұрза, паян хигуна пұхынмазыр. Бұл әнде балақ перін музейный экспонат еще. Шапларах пулечен. Кулень узугурмас пар. Шапла. Вот паянги, кулленьги, тумдирши не варашак. Паллазене ларца илем лице дуза шлезе бурзасын. Кулу пиде аван. Адалан ат прапла бурзасын. Палла. Таған зада жүрес келет кулленьях. Шапла. Мәжі десін, шамрық сөйімде шамына айташы, аржен зімде, вот күлен тұғын зат үшілемелі хамырын тұмдер керілдезе. Баранде ебір пейді дұржап бір қашыне кебештер мешкін. Таданде, чынақта пейді завындарат бұл пірін бұр Уявзем Республика күні. Бейтіға халық пачы ұрықлауын жүхіне күрінат. Уяв. Күшта қалы бір мәленде традиционный дебірінде авалхи тумдер етіғыны камдер жаплай. Хожызем шамрықсым дұғыны шомылырақ тумдер. Анжақта бәзен палырсақ барыны. Ебір, чуваш халығы, пирин хапур хамрын тері, пирин хамырла тумдер бұр дезе. Тада әнде қалазақ барап калек. Мамбатне жәмбек шамрық педематтур тұр жулы херзем келесі. Хожызем үшлесі бәзен банкра, телефон тра, бізім қалашы, бұд ебір командировқы зені жүрепір, берегерлі түрілі шомыл кебезем. Мәжі дезесін, ебір түрек палырдашын, ебір ұрықла, ебір шавындан келіні, перден пірза еттір. Айштан қайызыр мүл, лезер шамбек хитре тұмдербей дезе, бар ебір қалпыр. Ай бір, Чуваш Республикен дзен. Палах кусам дарать уйрмах шамрык всем казакланы, шамрык всем интересы мне. Шапла. И первый раз Эльдир Захварат. Профильм Батраха Нарабаян, Людмила Владимировна Балтаева. Чуваш халых ты. Тут всем манзагай маспор, или мне юрзим бергите. Всем вода пузык там сири, Людмила Владимировна. Тепле галажу, шинчинахты пиди интересли, пиди лаях, пиди паха галажу. Сиримбете предель была Сашанат прибир. Переманза аңғайыр, қанан айжүрер. Езірде мана переманза аңғайыр, ебір тұры жаппыр, адаланат пыр. Тадан де сиреде бұзықтау мана ерек, шапла қынана тәнне жын. Варатыр мәрінде ерген ерек, езірме жері варанадыр, сымақмай. Пілі крек тұрадыр бөлі. Паян дұват тұрақтыны. Паян дұват тұрақ. Тамақ сире. Юрат, юрат, лай сұлпа жүрер. Шапла бұлдыр. Чуваш ражын на юман батан наш тараще. Херарма вара яштага гурунба ешеш кебе. Менжен десен херарым был хундалла. Уны на чизе,
мажоре, тогда таванисе. Всем азельдерзе хвораса перематрахана рабаян Людмила Владимировна Балтаева бульче шавдери интересле калажу бульче тирсебе галазан ибиралёнба итларах шваргарза итлерим шапла шапла манжут па пирин телеграф жембе радио итлеген земде пиде тимлени тлериш пуля ага шапла буля но менях тусем ибир варазри тумдербе шихын ыты казакла пулым зембирги хали галаза кадарды бар Мен білдіне, шапла. Мен үлтіне, мен бұрдіне. Тіліндері бір. Шапла. Херарым зене, пледері чималдана херарым зен кісе бұлман дүмдері жінші. Херарым зене шак ябалан тарбайне, Коко Шанель барнелене. Шапла, малдан варатақ Шанелек кісе аржинзен кіна бұлны дед. Шапла дед. Mm-hmm. Тендері чихаклы кебе, вуниге миллион доллар дұрадь. Шак кебене ысталаны жүхне шыр аллы карат бриллиант ұзы бұрны. Камдыгын за жүрет хана. Кирлеги бол. Юрат, я балад уянны джухне пызык тимлях пир аваржине де уйрат бір. Баян жинцы деген нигам да немрен де тілінмес. Пурде дагын за жүрешшим. Шамрексе муйрымах шак пусмаран жилен я балазыне камаллашшынде. Ибир вара баян пальзе тілінет прех. Иртне эмерен аллама шулезем чень джинцы деген я балана нигам да санаман.
Унзер бушне тағынмада, візіне намыс пұлна. Мінжін дезін джин сібе, ял хұжалық үшченізім күна жүрене. Модына вара, шакшыла вара, Джеймс Дин актер гіртне. Шамрыксем оның сценарий бек тағынма бұштанды, шапла джин сізем ахаль, пұрнышра да анлы зарылны. От, еплері хекен. Баян жин семне пурне дағын за жүреші. Алымышыл зінже вара, шапла дұмба института, ресторана. Ет адам мінледе бұлін вырына келсен. Қалар заяма да бұлдарыны дөссем. Сқында мін түш жүрен дезі. Джин сіге. Әзадығын жібер ем дезі. Шапла бұлім. Гиннес рекордшысын кенегенже вара, чи пызық джинсы де бұр. Оның вырымыжы шетін метр батнеғы. Сарлағы жы вара, вадыр билік метр. Тағынза жүреген яна Гулливер. Камшелені жыны. Шеліме бұлдарныға. Тағынза жүренен жын сіземде хақлыдыма бұлдар ашеккен. Шағын бек чи хақлыне аукционра шар жерен билік пен доллар байылны. Бұдай бұқалы тағынза жүредіп жын сідей бір. Қаран шыраллы билік пен доллар базы цәрадып. Аукционра. Ту я не жив. Кана Васи-Васин, да, фурнадыш. Совет Союзе прэмш хучень варад жын себе, пинде дагыржыр алы жичимыш шулда паллашна. Ща вагытра мускавра шамрык себе студент сен фестиваль иртня. Шыбах шамын жухне совет шинызем, телендер мыш пусмаран шеленя емзіне херзімбе качызым жинже гурна. Нумайда вагадыртмен, шыржывын теп хулынже джинсы пылғаны выпушланна. Чиха стар шамрык сем, керек мінле майбада шам емзіне илметрышны. Шапла мінен жақ туман бөлі. Тусем, ибір вара, күшт кайрах. Тада палаштары бірха, хамыр, юратты илдаш сенесе. Интересли болым зімбе, анжақта халэнде берін радиотлеген зім. Батне васқа мала дезе галас болады. Телегурау жазым, изер берін бада шарде веше хум зім жіне. Хучыма бұлдара тұршапла. Чибер юлар, тусем. Тепредел бұл үшін. Теория эфирда. Шинче хирбе удады, Теленсе чулан савнады, Журы-шур гүлу менеше, Илемлі хита менеше. Ахрамашка шуран чечек, Каласа партересне, Юрадать манасавны, Жим еев терет воротне. Ахрамашка шуран чечек, Каласа партересне, Юрадать манасавны, Жим еев терет воротне. Санцер бергуна бурнаймас, юрадать, юрадмать. Санцер бергуна бурнаймас, юрадать, юрадмать. Санцер бергуна бурнаймас, юрадать, юрадмать. Санцер бергуна бурнаймас. Рыгунчу сана сунат, чечек шики бушта рада, Савны сан вали парне, чугада смар парберне. Ах, ромашка, шура чечек, каласа партересне, Юрадать манасавны, жим еет тереть воротне. Ах, ромашка, шура чечек, каласа партересне, Юрадать манасавны, жим еет тереть воротне. Санцер бергуна бурнаймас, юрадать, юрадмать. Санцер бергуна бурнаймас, юрадать, юрадмать. Санцер бергуна бурнаймас, юрадать, юрадмать. Санцер бергуна бурнаймас, бурнаймас, бурнаймас. Кашкусан вояду хада, Бэлли була Саша надо, Из полмаза не печень, Эти девца на ирчень. Ах, ромашка, шура, чечек, Каласа, портеры сне, Юрадать манасов нижним, Ей их тереть воротне. Ах, ромашка, шура, чечек, Каласа, портеры сне, Юрадать манасов нижним, Ей их тереть воротне. Санцер бергуна бурнаймас, юрадать, юрадмать. Санцер бергуна бурнаймас, юрадать, юрадмать. Санцер бергуна бурнаймас, юрадать, юрадмать.
сама себе гонку.